PNTL detein ona suspeitu na'in-rua ne'ebé alegadamente komete kazu violasaun no koasaun seksuál iha tinan 2025. Iha sesta ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Unidade Pesoál Vulneravel ka VPU, no Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál Munisípiu Dili, ezekuta mandadu Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, ho númeru úniku krime, mamuk 487/25 DIBCR, hodi kaptura no detein suspeitu na'in-rua ne'ebé alegadamente komete kazu violasaun no koasaun seksuál. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Orlando Gomes informa, kazu ne'e akontese iha tinan 2025, maibé suspeitu sira halai sees husi responsabilidade, to'o tribunál hatún mandadu mak polísia foin kaptura suspeitu sira. Ligasaun ho kazu ida ne'ebé mak akontese iha dia 28 de dezembro de 2025, kona-ba kazu violasaun i kazu koasaun seksuál no raptu ne'ebé mak akontese iha momentu ne'ebá. I to'o ita kazu ita halo prosesu hela, ita-nia komandu mós buka tuir hela ba suspeitu sira. Maibé ita foin hetan mandadu husi tribunál. Entaun ita ezekuta kedas mandadu husi tribunál, ita kaptura kedas suspeitu na'in-rua. Mandadu tribunál ba arguidu na'in-haat, maibé agora daudaun ne'e ita kaptura ona arguidu na'in-rua, ne'ebé mak halai sees husi kapitál Dili. I agora daudaun ita lori ona mai iha komandu seksaun investigasaun, para atu nune'e ita bele enkaminha ba iha tribunál. Maibé ita nafatin sei buka tan arguidu na'in-rua ne'ebé mak ita observa hela, tempu badak ita sei halo kaptura hotu. Ida ita bá foti iha munisípiu Lospalos, ida fali ita bá foti iha munisípiu Ainaro. Komandu munisípiu Dili ita deteta ona katak arguidu sira-nia paradeiru iha munisípiu ida ne'ebé, entaun ita koordena kedas ho munisípiu Lautém, ho munisípiu Ainaro, koordena de'it servisu iha terrenu para atu nune'e ita bele buka ba arguidu sira ne'ebé mak bá subar an iha ne'ebá. Hanesan ohin ha'u dehan, kazu ne'e kazu kona-ba violasaun, kona-ba koasaun seksuál, no mós raptu. Suspeitu na'in-rua ne'e ho naran inisiál JG no UF, ne'ebé daudaun ne'e detein ona iha sala komandu munisípiu Dili, hodi kumpre oras 72 molok aprezenta ba Ministériu Públiku. Juliana Maria, GMN.